Resep mengatasi batuk pada anak. Saya sudah siapkan kencur parut yang sudah diperas seperti ini. Lalu siapkan madu murni. Saya memakai madu Faiza Karanganyar, langsung dari peternak madu. Saya pilih madu randu. Oke, mari kita coba. Masukkan 2 sendok madu ke dalam air kencur. Jika airnya sedikit, cukup 1 sendok saja. Aduk-aduk sampai tercampur. Siap diminumkan anak. Berikan 3 kali sehari.